Hello, hello. Kong it Zomipi khempeuh, i damkim tek hiam o? Topan kal khat sung hong kem in ah tuni Topa kha ankuang umkhawm kik thei dingin ah hunpha ngahsak cidamna hong pia, siateng zong kimtakin hong kaituah Topan minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. Lesson 11na hita in ah tuni March kha ni 9 ni sin dingin ah lesson 11na thulu Khazih tawh nungta khawm ci thu hi. I key text Lai Siangtho bulphuh simna nei ning, tua khit ciang kiamna nei ni. Tuate khempeuh banah note pumkhat a hong suaksak ki-itna bukim na silh thuah un. Kolose lian 3 a neu 14. Kiamna nei ni. Pa Pasian, kal khat sung teng khempeuh nong kem a, tu-in ah nangma thuman tangko kik thei dingin hunpha nong ngahsak man lungdam kong ko hi. Mite sang ka siam zawk man uh leh ka thei zawk man, ka pil zawk man a, a gen ding hi lo nga, hihte ko gen kei le ung suangte kikosak ding ci na hih manin a kithawi, a kipan ka hi uh hi. A na Kha Siangtho tawh ompih in, a tel nai lo, nangmah tawh kipumkhat nai lo, nangmah tawh a tengkhawm nai lote a kipumkhatna, hong tenkhawmna a suah nadingin a gen ding kammalte, muk le kamte, ngaihsutnate, awte hong zatsakin, a za ding bilte thupha hong piaksak inla, a lungtang uh vutin pianthakna neihna uh kammalte hong suaksak ta in. Ka zat uh vante khempeuh zong nangman nong ompih nading deihin Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. I Lai Siangtho bulphuh en kik leng, tuate khempeuh banah a cih ciang, a tungah gennop a na nei hi in, tuate a cih lak sungah hehpihna, migitna, kiniamkhiatna, lungnemna le lungduaina, thuakzawhna le kimaisakna cih teng a na kihel khin hi. Tuate nungah itna bukim na silh thuah un ci-a hong na gen ahi. Paul in ah mi tampi takin, Paul hi kei in ah, mi tampi takin ah vantung lungsim lah nei lo lo ding, leitung lungsim zong nei lo tuan lo ding ci-in ah kihanthawn thei zel hi hang ci. Hi ding tawh kibang napi in, ahi hangin ah Paul in ah Kolose lian 3 sungah Paul i thupitsak mahmah khat in ah leitung lungsim i neih luat leh vantungah Topa dingin ah zat theih kihi lo ding hi ci hi. Tua hi ciangin ah vantung lungsim mah neih ding, vantung mah thupitsak zawk ding pen hong na hanthawn ahi. Paul in i nisim nuntak, i khuasak zia ding a hong hilhna vantung thu tawh a suak mite in ci se ve. Vantung thute sungah nopsakna ngah uh a, sihna pan a thokik ahi Khrist tawh a nungta khawm mite uh hi hi ci-in ah Kolose lian 3 a neu 1 sungah zong kimu thei pah hi. Paul i hong hanthawn nop pen pawlpi sung bek hi lo, kipawlna khatpeuh zongah a khangtosak theih ding taktak thukhun, mate, tua thukhun ahi hi. Jesu in bel, na galte na it unla, note hong samsiate thupha pia un, hong mudahte zong phatbawl un. Tua hileh vantunga om na Pa uh i tate na hi thei ding uh hi. Amah in mihoihte le misiate tungah a kibang mah in guah zusak hi, ci-in ah Mate lian 5, 44 le 45 na gen hi. Tua leh hih Topa Jesu i gen kammal pen, hih a tunga thu pen mihing lam panin bel a hi thei lo ding thu hi ci. Tua ahih manin ah Pasian adingin i lei, Pasian ading i leitung ci le sa i sihsak phot kul masa hi, tua bang lungsim i neih theih nadingin. Leitung ci le sa tawh, leitung lungsim tawh hi thei lo ahih manin i galte it ding, hong samsiate thupha pia ding cih pen i leitung ci le sa i sihsak masiah pen tua bang piang thei lo hi cih pen i sin ding, i theih ding thupi sa ing. Tukal sungin ah i sin ding thu in ah Khrist in na nuntakna hong bawlpha, hong puahpha thei hi. Tu le a tawntunga adingin na nunzia hong khel thei hi. Amah kikhelsak in cih tona thute a banbanin sinto ding hi hang. Tu-in ah, Sunday ni Sia Mang Bawi tawh i pai ma in ah, thungai, kha ankuang umpih, leitung kiu li a om Zomite kua teng kihel kha hiam cih message na Sia Kham Bawi hun pia to pak ni ei, lungdam ei. Ok. Tulaitakin live hong pan hong en inah 35 phalian inah hong hawmkhiatsak 13 vei hi. Inah kua tengin comment hong pia hiam cihleh Nu Lian Kok inah a masa penpen amen ci inah aman hong gem khikhia inah Topa thu nungta a kihawmkhiat lian leh om i ngei sagih cih dan khat a maw, amen ci inah lai hong gelh lian inah a nungah a zomah Nu Nuam inah lungdam zel ei amen ci inah hong zom inah a thumna ah Siapa Khai inah a thudot ahi na dam uh hiam cih dotna pen a dawnna inah Nu Zen inah dam buang ung ei, sia teng zong cidam a ma hong pang thei zel lungdam hang ei ci hi mah ei. Tuni inah Sia Mangpi zong kihel loh sauvei mahmah inah no na theih loh hang inah ko dena Sia Mangpi in a tawntunga hih live ka khah masiah ta ko tawh tukhawm thu hong ngetpih hong makaihpih hi ei. Namah screen tungah ko guk lian hong kilak ka hih man uh a, amah hong kilak hi lo, lo bek hi inah amah hong kihel ngei lo ci hi lo, hong kihel den hi ci khat mipi inah thei ban lo ding i hih ciangin tua hong theisak nuam ing ei, lungdam ei. Inah a banah Thang Kim, Sia Thang Kim inah hello siate, hunpha khat maw ci hi mah ei, hunpha, hunpha taktak hi ei. Pasian tawh i zat khop hun pen hunpha hi ei. Nu Zen le LT Thang Tawng le tuate inah amen ci inah Pasian kammal tungah tua khit ciang Khup Fort Wayne pan hi inah tulaitak Kawlgam tung hi leh kilawm mate, Kawlgam pan na ngai ing ei ci mate hi mah ei, lungdam ei Khup. Na om omna na cidam o, Topa'n hong kempih hen o. Inah Thang Kim inah a tel lo khinkhian khat thei lian ing ei, Pastor Pa Khai lungdam lua ci. Ka tel loh khinkhian khat thei lian ing ei ci mate, sorry, ka sim dan khial kha ing ei. Hi mah ei, Topa thupha hi ei, i theih loh tampi kithei thei hi ei. Na ngai kikkik leu ci zong i theih lohte zong kithei thei hi ei. Lungdam ei le, tua zah ci ni le. Kai le, Sunday ni lesson tawh pan pah ni. Tukal lesson pen Khrist tawh nuntak khopna hi a, Khrist tawh nuntak khopna i cih in vantung zia lungsim neihna hi pah hi. In Sunday ni ah Kolose a lian 3 a neu 1 pan 4 bulphuh in ah tha la khawm ding hi hang. A neu 1na ah, tua ahih ciangin Pasian in Khazih tawh note hong thosak khin zo ahih leh Pasian taklam Khazih tutna munah, Khazih tutna munah hi tunglam a omnate na zong un ci-in ah a neu 1na na na gen hi. Tanglai hun in ah BC hun lai Pasian in ah mualtung zang in ah a mite a hopihna mun zong om thei a, tua mah bangin ah mihingte in zong huhna kisap uh ciangun ah mualtung lam nga in ah Topa huhna na na ngak thei uh hi. Late 121na zong hong gen. Tua pen hih milim bia pawlkhat in zong na na eng tottot uh in ah tua hun lai a diakdiak in ah Abraham i pianna khua, a khankhiatna Ur khuate bang, Mesopotamia gam khawnga omte in ziggurat ci-in sikli nei tau dan, mual dan pian lamto diudeu in a sangdawn ah omto in amau zong amau Pasian tawh kinai theithei dia lunggulh in tua dan a bawl uh e maw. In mual sang pen tungah i omna hang le leitungah inn sang pen dawn tungah i omna hangin a Pasian tawh kinai zaw ding cih hi peuhmah lo a, koi mun koi munah om ta le hang i lungsim le Topa Jesu i kizopsak ding tua thupi penpen hi. Jonah zong tuipi sungah tui a nuai penpen a om hangin ah amah pen Pasian tawh kinai penpen in ah na na kizom kha hi, ngapi gil sung om laitakin ah. Tua ahih manin ah koi mun koi munah om ta le hang i lungsim Topa Jesu Khrist tawh i kizopna ka le eite vantung i zia lungsim a neite i hi hi. Eite a si khin hi a, ahi zong Pasian hangin ah Khrist in hong thosak kik hi ci-in ah Paul in hong gen tak ciangin i nunluite si a tun eite nuntakna thak ngah ta ahih manin i ngaihsut ding pen vantung i zia ngaihsutna vive i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah vantung zia lungsim neihna i cih pen mi tawh kitawngtawng kei ding, kilailai kei ding, kiphunsan kei ding, ahih kei leh kizandelh kei ding, kihaza kei ding cih lampang hi nawn lo a, vantung i zia ngaihsutna i cihte in thuhoih, thupha ngaihsutna, itna, lainatna neihnate hong hi ahih manin, Pastor Suan Mang in ka biakinn uh hong gen thei zelin, vantungah pen Pasian a kifitte bek hong la ding hi, hong ci hi. Nak hih mahmah hi, kifit kei le hong la lo ding hi mawk. Tua hi ciah i kifit theih nadinga pen vantung zia lungsim i neih ding, Kolose lian 3 a neu 1 pan 4na hehpihna tawh sim phapha ciat ni. Tua hi inah, eiten leitunga ngaihsutna zia le tongte peuhmah vom kha het lo a, vantung i deihna lungsim peuhmah pen i neih theih nadingin ah Topa Jesu Khrist in hehpihna in ah eite hong nei theisak hi. Tua ahih manin hih teng munah bang gen beh hiam cih leh Kolose a lian 3 a neu 2na ah, tunglama omnate lunggulh unla, leitunga omnate lunggulh kei un. Mipilten bang gen hiam cih leh, i lungkham ciang, ahih kei i heh ciang, dakto in vantung lam en lehang i lungsim i ngaihsutnate bei tuam hi, ci zen uh ve. Hih pen a Pasian thu hi tuan kei, i leitung mipilte genna maw. Aksi khawng en lehang zan ciang i lungnuam tuam hi, ci-in a na gen hi. Hih pen man mahmah hi. Tunglam ngaihsunin vantung i deihna, vantung i zia le tongte i lungtang sungah eite in ah posakin, hingsakin ah no suahsak den hi lehang, eite lungkham mah ni, dawimangpa'n zong hong ze-et mah inteh. Ahi hang i tha pen vantung pana hong pai ahih manin puk lo ding hi hang. I puk a le zong thokik zokik veve ding hi hang. Tua ahih manin hih vantung lungsim neihna i cih in eite dinah nak thupit mahmah. A neu 3na bang gen beh hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a si khin na hi uh a, note nuntakna in Pasian sungah Khazih tawh kiselkhawmin a om hi. Vantung nunzia lungsim i neih tak ciangin eite i nuntakna pen Pasian sungah Topa Jesu Khrist tawh kiselkhawm hi. Kiselkhawm cih tak ciangin i pen a kimu thei lo cihna hi lo zaw in, i zung pen Topa Jesu i sungah zung khasuk cihna hi. Tua ahih manin ah i kingakna pen Topa Jesu cihna ahih manin, hih Topa Jesu sungah zung kha in, Topa Jesu sungah a lungsim khempeuh a nga mite pen Pasian thu sungah Topa Jesu tawh kiselkhawm cihna hi a, Topa Jesu tawh a kiselkhawm uh hangin amaute a pualama nuntakna pen mite in ah Khristian diktak ahihna pen na mukhia veve uh hi. A neu 4na ah, i nuntakna hi Khazih hong kilat ciangin note zong amah tawh minthangin na kilangkhawm ding uh hi. Hih teng munah nak thupit mahmah. Vantung i zia lungsim neihna pen Paul in hih Kolose a lian 3 a neu 1 pan 4na sungah nakpi takin hanthawnna pen, ni khat ni ciang eite hih bang thingtheng hi nawn lo ding. Eite hih bangin ah natna satnate thuak nawn lo ding. Eite hih bangin ah genthei haksatnate hi nawn lo ding a, Pasian in ah ama omna munah hong la to ding a, eite tua ni ciangin tua dan ci le sate kinei nawn lo ding a, ama i hehpih hangin ah minthanna ngah khawm ding hi hang cih pen vantung zia lungsim nei mite i ngah ding hamphatna lianpi hi. Tua ahih man ute naute, hih Sunday ni lesson ah a thupi mahmah thu khat bang hiam cih leh, vantung i ngaihsutna, ahih kei vantung i deihna, vantung tawh kisai thute ngaihsut ding. Vantung Pasian taklama a tu ahi Topa Jesu Khrist thu na lungngai un. Hih in ah i nuntakna ah a tawntung zingsang nitak i lungngaih den ding thupi hi. Bang hiam cih leh nisim i nuntakna i thaksuaksak den ding thupi a, dawimangpa i zetnate hat mahmah, khauh mahmah ahih manin leinuai lam lungsimte i ngaihsut khak a leh i than zo lo ding hi. Tua ahih manin tunglam vantung i zia lungsimte i neih nadingin Topa Jesu Khrist sungah zungthuk kha ni. Tua hi leh eite i kip i kho ding a, vantung zia lungsim neihna hangin ni khat ni teh amah tawh minthang khawm ding hi hang. I biakpa Pasian in a za ngai khempeuh vantung zia lungsim nei a, tua kipanin Topa bekbek a lungngai tawntung zo dingin mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hang ei. Vantung zia lungsim i neih theih nadingin ah bang kisam hiam? Sunday ni i man khit ciang Monday ni tua thulu kik pen ah unearthliness, leitung vai beina ci, leitung vai, leitung lunggulhna beisakna ci thulu hi. A neu 5 le 6 kibulphuh hi, Kolose lian 3 a neu 5 le 6. A neu 1 ka sim lo in ah, a neu 5 le 6 kong sim hangin ah i tel kei khak le ci in ah a neu 1na khat vei sim kik nuam ing. Tua hi ciangin Pasian in Khazih tawh note hong tho khin, hong thosak khin zo ahih leh, ahih leh maw, Pasian taklam Khazih tutna mun ahi tunglam a om nate na zong un. Tua hi ciangin ah Khazih tawh a tho khin na hih leh tunglam ate na zong un. Khazih tawh a tho khinte bekin tunglam na a zong thei ahi hi. Khazih tawh i thawhkik nadingin bang kisam hiam cih leh Khazih tawh sih masak a kul ahi hi. Tua hi ciangin tuni a kei a thulu pen ah leitung nate sihsanna ci ding hiam, tuate khawlsakna, tawlngaksakna ci ahi hi. Mark Finley genna sungah ci, tua lesson lian ah maw, ei i lungtang sungah kumpi hihna munah i lungtang sungah ei i tut laiteng Khazih pen singlamteh tungah kikhai hi a, Khazih i tutsak ciang ei pen singlamteh tungah om hi pan hi hang ci. Tua ahih leh i nuntakna sungah Khazih a om hiam om kei hiam i theih nop leh i nuntakna a si mah hiam cih i kisit kik kul ding hi. Tuni in ah lesson tawh kisai khat in thu hong dong in ah, Sia aw, i pianthak ciangin ah puan lui kisuah in puan thak kisilh, puan lui kisilh thuah lo ahih teh, tua i suah khit teh a puan lui beisuak taktak mah hiam, mihing i ci le sa hihna a beisuak kikeuh taktak hiam ci hong dong hi. Johan a lian 15 a neu 5 bulphuh in ah leh, himah puan pen tuni silh, zing ciang zong na lui kik thei ahih ciangah a tawntungah a lui suahkhia ding a thak a kisilh den. Tua mah bangin ah Khazih tawh nisial a i kizop den a kul hi a, a kizopna bek hi lo in ah a sih pen zong Khazih tawh nisial a i sih khop a kul na na hi hi. Tua i sih kei leh i nuntakna sungah Topa na sem thei lo. Tua hi ciangah i gupkhiatna ah cial thum om in, cial khatna pen amah tawh kilemna hi in ah, cial nihna pen siangtho nuntakna hi in, cial thumna pen vanglian tawh, vanglian pumpi tawh nuntakna hi in. Vanglian pumpi i ngah masiah pen ei a ding a tawntung in ah ze-etna, zawlna, khemna om den. Tua pen ei mahmah in ah utpi a i zuihna na hi zaw ahih lam George Knight i laibu I Used to Be Perfect a hih cihna sungah mawhna i cih pen i it, i ngaih, i deih pen hi zaw ve aw a cih laibu sung khat na na sim kha le uh ciah, Manglai sim theite in maw, hoih peuhmah hi. Mawhna i cih pen dang hi lo in ah i deih, i ngaih teng, i ut teng na na hi zaw. Tua hi ciangah dena i gen masak ahi, tunglam nate i lunggulh theih nadingin ah leitung nate tungah i mit ahi zong, i bil ahi zong i phah loh ding thupi. Ei tun sun thapai i hun bei a tamzaw i thaithai teng pen leitung na vive, nui kalkal zel in ah, a ciamnuih kihel kawma thanghuaina kigen zel in, tua teng mah thukim zel in ah, tua teng tawh i hun bei hi. A Lai Siangtho tuni a ai ding hong sim ding a neu 5 neu 6. Tua ahih manin ci dena a tunga gen teng tawh a zom a gen nuam hi. Leitung pumpi deihna hi numei pasal thangtatna ci in ah, hih pen fornication hi in ah, kiteng lopi a omkhopna a gen nuam ahi hi. A siangtho lo gamtatna ci. Tua khit ciangah iplahna ci. Hih iplahna a cih pen bang pen, a Manglai in en le hang, mi kimin nei phial leng kilawm passion ci in mate. Passion i cih pen en i neih theih nading nangawn ah ei a kihanthawn thawn nuam hi lai in ah. In ah, a passion zong a kihel. Tua khit ciang evil desire ci in ah, a hoih lo lunggulhna le huaihamna ci in. Huaihamna pen aman bang tawh na gente hiam ci a Paul in ah, milim biakna tawh na gente. En milim biakna pen mulkim mahmah napi hang in ah, kihuaiham mahmah. In ah, Sabbath ni bang nai khat pongman 20 hi dingin, 25 bang pia le bel, cilgial phul pianpian ta, 30 bang ci to le bel a pai lel ding kitam mahmah mawkin i huaihamna pen nasia mahmah ci ni. Hi in, Sabbath ni a kikhawl thei lo ding i theih nasepte zong i huaiham mana kisem ngam lo. Ka lai milim bia vive hi mawk hi ve tuate pen. Tua hi cianga hih teng pen leitung nate hi in, ei pen i mit pen short sightness mahmah. A gamla mu het lo, i mit cim het lo. Topa in ah a tunglam ngen tosak viau in ah, tua tunglam en to dingin, tunglam thu lungngai ding. Hih leitung ci le sa a bei pak ding ci le sa pen kikhual zo lo mahmah. In ahi hangin ah vantung i kha ding i kikhualna pen tawm lo mahmah hi. I hunte zong seh kik le hang ni khat nai 10. Hih gama nasemte bang nai 10, a tawm pen a nai 10, pawlkhat in a tam zaw maw, ni li, kal khat a ni li sem in nai 10 sung bang sem uh ci ni. Kisem zo mahmah napi in ah biakinn sungah nai 3 hoi tut ding pen haksa kisa mahmah mawk ai ve. Tua pen en le hang pen, aw, Topa i lunggulhna niamniam mahmah lai. Tunglam i et a, tunglam tawh i kizop ding a kisap zia pen kilang mahmah hi. Tua in hih sungah Kolose a lian 3 a neu 1 pen dena ka gen, i gen pen mate. Ina, Topa tawh a tho khin mi i hih leh tua in leitung na teng deihsak lo pan ding. Ai kei leh Topa tawh i sih khit ciang bek a kitho kik thei pan ahih cianga a si khinsate, Topa tawh si khin, Topa sungah a si khinsate bekin thawhkikna nei in tua thokik mite bekin leitung i a zia pen kizui nuam lo ding mate. Tua hi ciangin ah a nihna ah, a khatna pen ah Khazih tawh tho khinte hi ding. A nihna ah tuate in ah amau leitung nate sisak ding uh. Leitung nate i cih ciangin dena i gen thangtatna, siantho lohna, iplahnate, a hoih lote, lunggulhnate, hazatnate cihte hi ding. Tua teng khempeuh pen a nusia dingte i hi hi. Eite in ah tua teng a tam theihtheih nadinga leitung iplah nading tampi tak ki-etteh nuam zaw in tua teng khempeuh i khawl ding thupi. Tua hi ciah i kha nuntakna i hatsak nop leh leitungah tamveipi, leitung nate ah i hun tamvei sak het lo ding. Tua a hiang a nunungah bang tawh na zom hiam cih leh, a bang hang hiam cih leh tua mawhnate hangin a thumang lo mite tungah Pasian hehna a tung hi ci. Pasian hehna a tung hi ci in ah tua pen ah Roma lian 1 a neu 18 sunga pen tua saikak leng Pasian in amaute a siattatna, amau i siattatna a tat nading phal hi. Hong tun kik ciang aman thu khen ding mah tuate phal hi cihna hi. Siatna tung ci-a tun tung pah hi zaw lo in amau phal semsak a hiangin ah a tawpna ciah hun thu khen kik veve ding cihna ahi hi. Tua in a tawpna Pasian i deih loh thu tawh kisai in ah i pumpi mahmah in ah Pasian zahtak ding a huaina hi tengah gen in ah tua in, leitung nate i cih ciangin i pumpi deihna mahmah a kizui hi pah ngiat in. Tua takah Lai Siangtho khat hong sim lai ning in ah tawp nading ci ni maw? In ah tua pen ah Roma lian 1 a neu 26, a numeite un zong pasal tawh lupkhop ngeina zang loin a numeipihte mah uh iplah uh in, lumkhawm uh a, lumkhawm uh hi. A pasalte zong numei tawh lumkhawm loin pasal mah lunggulhin lumkhawm in, zumhuaipi in gamta uh hi. Hih leitung tu laitakin a khangnote in ah my body my choice ci in ah kei pumpi kei thu hi cih lungsim kinei in ah tua pen nang pumpi nang a ahih laiteng Khazih na sungah kumpi in tu lo. Khazih kumpi in na tutsak leh nang le nang kinial ding, tua na singlamteh na puak ding pen tuni i kihilh nop thu hi ei. Lungdam ei, tua zah ci ni ei. Amen, amen. Lungdam hang ei guai. Online pan hong kikhawm 68 tak pha ei. Lungdam mahmah ei. Hong sialsak pen 48 hi in ah, nungkala i lesson sawmna hong sialsak pen 214 bangin hong sialsak maw? Tua hong sialsakte tungah nakpi takin lungdam. Hiah comment hong pia lo a sial lamsang a hat mahmah min pawlkhat zong mu ka hih manin ah tuate tungah lungdam ko sawnsawn ing ei. Numa neng manin ah ngaklah mahmah ung ei siate, Topa thumanpha tangko zel thei dingin Topan cidamna hong pia ngiat hen o ci in ah sia teng thupha hong pai ei, amen na ci vo. Zuan Khek, Nu Zuan in ah, hello siate, Topan thupha hong pia hen maw? Greenwood, Indianapolis pan na ngai ing ei ci in ah hong gen ei, lungdam ing ei Zuan. Hang a Hangte in ah sia teng tawh dam a kimu kik thei lungdam lua ei, thumanpha ngai kha, amen ci in ah U Hang in gen ei. Thang Sia Mangpi in ah i lesson bel thupi lua hi ven, hih bang Lai Siangtho hilhcianna koi ah om nawn mawk diam ci ngeungau ei, lungdam. GH Khal in hello te siate zingpha ci in ah nisuahna lam pan hong hopih ei. Daw Kim in ni khat khat vei ta na ngai den ing ei siate ka lai sai. Ni 7 le 7 a ci thei letlet ding khat ia Daw Kim maw mei lungdam. Ngai Bo Topan a thupha hong buak tek hen o sia teng, nang zong Topan thupha hong pia hen o. Nu Nuam in amen ci-in ah Pum Kham kician mahmah ei Sia Mang Bawi ci-in ah Sia Mang Bawi gen laitak. Siamah E Cing le Nu Zen in amen ci-in ah, Eng Lian Phaipi in zong amen, KP Kampui in zong amen ci-in ah, Cin Nuam in ah lungdam lua siate maipha mu kik thei i hih manin Topan a thupha hong piak semsem sak ta hen o siate ci-in ah thupha hong pai ei lungdam ei. Cia Khup in zingpha shalom ci-in ah zingsang lam hin cia mau lamah Nu Lian Kok in ah zong an nek ma maw kisil ma amen hong cia an nek kawmkawm hiam thei lo maw? Nasem kawm. Zetel Khup le Nu Nuam ten ah Sianpi pa ten ah amen hong ci ei. Lungdam ngei guai. A zenzen in ei Sabbath School Facebook Live pan i et kha khat khit tak ciang na bei mang zel ahih manin ah a tawntung a beisate i et kik nop zenzen le Myanmar 3 AM YouTube channel ah na lut un la playlist sungah NAD Zomi cih na en na zong le uh cin a beisa kum dang a te zong om lai ding hi cih tuang gen nuam ngei. Lungdam ngei. Tun Sia Suan Mang hun pia to kik ni. Ai le lungdam hang ei le thupi toto zaknop toto le kician tektek mah tawh. Theihna sungah thaksuah kik cih hih thuluke tawh tawm holim ni maw? Theihna i cih pen tawh vai khempeuh a man ding hi lo ahihna maw? I theihna sungah thaksuah kik ding hi hang ci. Lai Siangtho thei ding in ah i thaksuah tuan kei leh dawimangpa level kihi pan ahi ve. Nuntakpih lo photphot hi ciah maw? Tua ciah Satan tawh i kilamdan nam lo ding. Tua in Lai Siangtho theihna lel tawh i nuntak a ahih leh i Lai Siangtho theihna pen hell khuk paina khop, lawmte in bang ci a, thongkiatna khop a Mangpau thei a cih dan a, hell khuk tun khopna lel khawng khat a Lai Siangtho thei cih kiukiau khat om e. Bang hang hiam cih leh nuntakpih lo. Hi tak a Paul i laigelh pen mah, na theihna pen man mah, nak thupi lua. A zong nuntakpih la tua pen thaksuahsak in. Tulai hun nunung pilna hunah na khempeuh update, update, update a cih den kei uh. I update kei leh kizang thei nawn lo tang hial. Ei zong i ki-update kei leh Pasian in hong zang thei nawn lo ding. Mual mang ding, muat mang ding, lak theih ding om nawn lo. Bang hang i ci le i sa i pianpih lungsimte pen kihhuai lua hi mai Topa mai-ah maw. Eite khat le khat zong kitawng kisel maw taw, kamsia theithei a kihamsia cih ciah kihhuai lua. Tua ciah i kam i update kul, i lei zong, i muk zong, i gamtat zia le i lungtang zong i update kul. Tua ahih manin ah theihna bek tawh i nuntak le i khuak ciang hi a, a zong Topa hong deihsak le Topa hong guannopna pen lungtang sa tak tawh ci. Lungtang tungah ka thupiakte ka gelh ding hi ci. Khuak tungah hong gelh ciang pen i theihna hi a kinuntakpih lo a, hell paina khop tawh thu a kihilhhilh, thu a kizuizui hi ci khin hi a. Ahi zong Topa in ah Hebru lian 8 a neu 10, Hebru lian 10 a neu 16 te ah, note lungtang tungah kong gelhsak ding hi a cih tak ciah, nuntakpih unla kithaksuahsak un. No le no ki-update un. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih tawh sikhawmin zong thokik khawm khinta hi lo ne uh hiam? Tua hi tak ciangah na nuntakna a luite, a lui bangin muh theih hun hi ta lo hiam? A thak Kha Siangtho i hong hilh, Pasian i hong hilh, hong deihsakte mah tawh Kha Siangtho gah i cih nunnemna hi zongah gamtat kampau hoih khempeuh mu khin hi lo ne uh hiam? No le no kithaksuahsak un. Johan a lian 3 a neu 3 ah a kimuang mahmah Judah siapipa Nicodemus pen amah Topa Jesu tawh a kimuh teh, amah kimuanza amah pen na na picing khol lo ahi ve. Topa Jesu in nang pen na suahkik kul ding hi. Mah tawh, tunin Topa Jesu tawh kimaingat lehang, i pau a kizakhawm thei lehang, note pen na suahkik uh kul ding hi. Na thei bek hi lo ding a, na thaksuahkik kul ding hi, hong cih ding zong om kha mai thei ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, Khazih tawh i kithuah kei leh bel phamawh lo. Khazih tawh i thawhkik khit ngalin note kithaksuah un. Mah tawh, kithaksak un, Khazih tawh mithak hi khawm un ci-in ah i paih ding hon khat hong gen a, hehna thangpaihna cihte a kipan maw taw i sihsak ding maw. Kimuhdahna, mi gensiatna cihte, khat le khat kikhemna cihte maw taw. Tua bangin ah ciahmuih khengvalte cih khawng ahi zong, thu taktak gen ding. Thu taktak i gen ciangin ah nuih kawmkawm, ciahmuih kawmkawm kizang thei lo maw. Tua ahih manin ah nuih kawmkawm, ciahmuih kawmkawm a te pen nui in bei hi lel mate. Takpi a cin theih ding om lo. Tuate zong deih lo to lai mate. Tua khit tak ciangin ah hehna cihte pawl maw, thangpaihna, lungtomna cihte pawl pen in ah i ngah ding thupha khaktan hi ci ngeu zen ei. Maw taw. Inn khat a hawh ding in ah mehlim, an lim khat kholh ding in ah pai in ah inntekte na kitawng ngeingai mawk le pen bel i kholh teitei sangin ah kangtakin ah kik ding hi hang. I dek bang zek kei lai ding hi, i kileh ciang maw. Tua zah dong in ah mi hehte pen bangci dia kikihta, kilipkhap hi. Thupha in zong kihta hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah James a lian 1 a neu 19, 20 te ah hehna in ah Topa kiang pan a hong pai ding thupha khaktan hi ci. Tua ciang Jesu tawh na thawhkik ma dan un ah heh nawn kei un, thokik khawm khin ta na hih man lungduai kisin un, thuakzawh kisin un. Bang hang hiam cih leh note pen a sangzaw munah Topa in hong koih hi. Minthanna sangzaw hong pia to hi. Korin nihna lian 3 neu 18 te ah. Tua mah bangin ah a sangzaw dinmun ahi vantung gam mite hong suaksak hi. Vantung gam mite i nuntak dan sin ding hi hang cih thu ahi ve. Maw, Kawlten men cian te ya ci-in ah kumpi nam hi leh kumpite dan mah om ding dan ahi ve. Hai ta se leng maw, i puansilh i nikte na kipan i vang khat kem ding. Tu zong vantung kumpipa tate nam i hih ciang a thei ta se kei leng, hi milmel ta leng, i gamtat i kampau dan khat pen gamdai pong mawk leng zong a pil dan khat ang kimu khiukheu thei hi. Paupau khol kei lel leng maw. Tua ding a ci hi mawk ahi ve Kha Siangtho in. I nuntakna Topa in hong khel in hong sang la paih ciang tua tawh kizui a pil om ding hi mawk ahi ve. Pil nai lo ding phamawh lo, pil om thei kisin photphot ding, tua pen suahthakna cial khat hi ci. Tulai ei thu-um mite sungah pen hehpihna cin tua pen a thulu a kinei den in man mahmah in, ahi hangah lai gelh bang leng a thulu tawh man kei in a body ding om thei mahmah lo. Hehpihna na khempeuh a vantung gam dongah hong talkaih ding dan khat a kihai lungmuan khasak i ve leh. Tua man ute naute, hehpihna i cih pen vantung pai theih nading lampi honna, a khuan ngahna hi a, vantung pai dingte nuntakna i cih pen tua suahthakna hong hi ding hi. Bang hang hiam cih leh vantungah mipil bek om ding, mi lungduai bek om ding, mi thuak zote bek om thei ding, mi thuman gente bek om thei ding ahih manin ah vantungah workshop om nawn lo ding a, vantung panin ah hong kisek tawm nawn lo ding a, leitung panin ah a siangthosate, a kiseksate, a kiseksate bek hong kila to ding. Tua man Topa Jesu hong pai kik ding pen mite hong la ding hi bek ci lo in ah mi siangthote hong la ding hi ci sese hi. Tua ahih manin ah leitungah kisiangtho thei lua hi. Khazih hangin, Kha Siangtho huhna hangin, Pasian hehpihna hangin, tua a baihsa omte bek hong kila ding ahih manin ah hehpihna thulua i neih ngalin ah i lai i body ding pen tua siangtho nuntakna, kamkip zawhnate maw taw. Late lai-at pan ka kam ka lei ka mukte a cing ding kong cing koih in ci tang hi a lai ve. Tuni eite bang hong behlap lai hi leh maw taw, ka Facebook comment dan zong kong cing ding koihsak in ci nuam lai ding hi. Lungdam hang hi leh tua zah i sang hi maw. Amen. Amen. Wednesday ni-a i lesson thulu ngiat, mi piangthakte gamtat khuahek ci ni ei. Piangthak, Jesu a sang gupna ngah dingte gamtat dan ding cih thulu hi ei. In ei pen teeltuamte hi hang ei, teelsa hi in. Hih lai-ah Pasian in a khuate teel ai tam, a bangcite teel ai tam, a tanau deuh, a sanggam deuhte teel ai tam. Tua kikum suk ni aw. In tuate Pasian a umte, thu um mite nuntak dan ding cih hi in. Peter masa a lian 2 a neu 9, a teeltuamte in bang sem dinga sawl hiam en suk le hang maw. In hih takah a phi-ah pen Galati lian 3 a neu 12 pan 14 ciangah kei a hi in, Wednesday ni a sim ding maw. Tua sungah kuate hih bang gamtat a nei ding deih hiam cih leh Pasian in a teeltuamte hehpihna nei ding, migitna, kiniamkhiatna, lungnemna le lungduainate na silh un ci ahi ve. Silh cih ciang bel puandana silh ding cihna hi het lo in ah, tua bangin nungta un. Tuate a kithuak, na kithuak zo un. Kilungkim lohna na neih uh leh Topa in note hong maisak mah bangin note zong khat le khat mawhna na kimaisak un ci ahi ve. A tawpna penpen ah tuate khempeuh banah note pumkhat a hong suaksak ki-itna bukim na silh in, na silh thuah un. Hih pen Galati sungah a gen hi in ah, Galati sungah Kha Siangtho a gah in ki-itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, mihehpihna, gitna, diktatna, lungnemna, pumpi deihna, khamnate hi ci. Tua tawh kibang. Hih lai-ah hih mite ahi ve a teeltuam. Hih banga nuntak a sawmte, hih banga nuntak a lunggulhte ahi ve a teel. Tua a teeltuamte pen a masa penpen in ah Israel-te ci ni maw. In tua Israel a teeltuamte a ngaih deuh maw, a tanau deuh maw hi het lo. Bang ngimna tawh teel hiam cih leh tun nang le kei zong hong teel ahih teh na ngai lecin, khatna, Pasian phat ding le pahtawi dinga hong deih ahi ve. Israel-te teel lai-in zong tua bangmah ahi ve. Tun ei zong tua bangmah. A nihna ah midangte in Jesu um a a zuih theih nading uh a huh ding cih ahi ve. Midangte sam ding, midangte Jesu thu hilh ding, Jesu zuisak thei ding, tua nam nihte lunggulhna tawh a teel hi cih ahi ve. En, tua pen Israel-te a teel lai-a guptuam paihtuam nei hiam ka cih hi in, tun pen hih lai-ah tua bang hi napi in maw, Israel-te hi ta leh, eite hi ta leh, kuamah in nuntakpih lo hi ci mawk ahi ve. I lesson in kuamah in nuntakpih tuan lo ahih manin Jesu in hih bang ci hi. Mate lian 22 a neu 14 ah, a kisam mi a tam hangin maw, a teel mi tawm ding hi ci lian ahi ve. Gupna ngah taktak ding tawm ding ci, early writing sungah zong ci mah e. Seven Day te bang tampi tak in gupna ngah lo mawk ahi ve. Kamsang nung in mu maw. Tua cianga thuman theihna tawh gupna kingah loin, hih a tunga i sim nuntakna tawh gupna kingah ding hi zaw in, tua mana Pasian a um mite khempeuh i nuntakna a kikhel ding ci ni ei. Jesu hong pai kuanteh bang thu piang ding hiam? Deninah ka kipat ma un ko zong genin ka zak nuam mahmah pen, Jesu hong pai kuan bang ci theih ding hiam? Hih lai-ah Mate 24 a neu 24 ah, Khazih zuau theihte le kamsang man lote hong piang ding a, tua sate nangawn a khem zawh leh a khem nadingin lim le na lamdang lak ding hi ci. Tham loin amah hong pai ding pen tu laitak bang mi tampi takin a tel loh daitaka rapture a cih pen hong dai pai ding cih pen nak hih loh, a neu 31 ah en lehang, amah in a ngaih mahmah pengkul aw tawh ama vantung mite sawl ding a, leimong khat pan mong khat dongah leikiu liau amate a sat mite a kaikhawmsak ding hi ci. Topa Jesu hong pai ding bel ngaih mahmah ding ahi ve. Tua manin mi gina lo i sak, a hi pa mawh nei i sak mi tampi takin gupna ngah zaw dingin, ei Pasian thu thei a nuntakpih sawm lote gupna ngah het lo ding. Tua ni ciangin complain kha ding ahih manin ah, hih takah Rom ah a lian 8 a neu 33 ah bang na ci gen hiam cih leh, i maw, Pasian in a teel mite dik a tangsak pa in maw, Pasian ahih manin amaute kua in mawhsak ding a, nang na complain hang maw, Pasian in diksa a lak hi in, bangmah gen thei kei ni teh, ci ahi ve. Tua manin hih takah Paul in a genna, tua ahih manin Pasian teelsa mite hotkhiatna ahi Khazih Jesu sungah a om tawntung minthanna a ngah theih nadingun gimna namkim ka thuak hi. Paul in zong Topa Jesu limla hi phial inteh, nakpi takin gim thum mite ading a deihsakna in ah, gimna nampi tampi tak thuak ci. Israel mite tanglai in ah Pasian in a na teelsa ahi ve, a masa penin bang hanga teel hiam cih den bel gen khin hangin, hih lai-ah Thuhilhkikna lian 7 neu 60, a neu 6 le 8 ah, bang hang hiam cih leh note mahmah in Topa na Pasian tungah a siangtho minam na hi uh hi. Milim bia lo, Pasian thukhamte zui ahih manin ah Pasian in Abraham pana kipan a teelkhiat hi in ah, leitung mite khempeuh lakin panin ama neihtuam, ama mi ahi dingin Topa na Pasian un hong teel hi, ci ahi ve. In tua pen i theih dingah, tua manin i nuntakna ah Pasian teel i hih theih nadingin i theih bangin nuntak sawm ding, Pasian thu, Pasian hong sawl bangin nuntak sawm ding ci ni ei. Lungdam ei. Amen. Lungdam mahmah ei, Guai. Topa in ah siate thupha hong piaksakin ama thu hoih manpha hong gen kha, en za kha ahih manin ah Pasian thupha taktak hi. Tulaitak online pan hong ngai 75 tak pha hi. Hong sialsak zong 74 maw. Mi khat a en lai a en khat in khat ta. Nong dan in nong kala bel 200 val hi in ah, kua hang hiam cih den ciang dawk in ci. Ya, Ta Kham Nu Nuamte in ah amen hi lua ei ci nang gen in ah, GH Khai in zong amen hong ci in ah, Thang Kim in ah, nung kala bel lai ngiat pan khat vei bek sial kei ni, kal khat khit ciang sial kik ni ka cih ngiat mai ei Siapa Khai ci in ah, kal khat khit ciang khat vei sial kik tek ni cihna hangin a zong a tam deuh hi in ci ei, lungdam hang ei. Na sial kiksak lai vo. Piang Lian le Nu Zen Kop Pipi ten amen ci in ah, Diago Cing ci ni in ah, Facebook min danin lo ziauziau ning in, siapite tung lungdam hang ei, Topa thulai gilza kik thei, Miangmiah Muas pan hi ngei ci in ah, a ngaihna mun Muas pan, Miangmiah i zo ti tai pan maw, lungdam hang ei. Sanu, amen, zingsang pha sia teng ci in ah, nisuahna lam pan zingsang pha hong pai ei. Cing Leklek in zong amen hong ci in ah, Manpi in zong amen hong ci in ah, Nu Nuam in amen, Zang Nop ei ci in ah, Pau Suan, Aussie pan amen ci in ah, Nu Zen in zong amen, thupi lua ei Pu Pau ci in ah hong gen ei. Tulaitak 72 in hong na ngaih laitak hi. Lungdam hang ei. Tu-in a banzom in ah Sia Dal Mang hun pia to kik ni. A le, ni li ni kei thulu ngah pen nuntak thang nungta ci hi leuleu e. In hi lupi a i tak ciang a Khrist tawh nungta khawm. Nungta khawm i leh nuntak thak, i nuntak kei leh nungta khawm thei lo ding cih hong tel lah hi. In Kolose thumna i et tak ciangin ah Paul in ah a lunggulh mahmah daihna le kithutuahna a genna kimukhia hi. Pasian daihna kilemna tawh kisai in ah lesson sagihna a sin khin hi man tua lawng nawn kei ni in ah, tuni tak in ah, tuni in ah Rome te in ah a lungtup uh daihna khat na nei un, tua pen amau pau in ah Pax Romana ci in ah, in Roma te i Pax Romana a lungngaih uh, a deih uh kilemna, tua i tehkakna in Jesu Khazih a Pax Christi, Jesu Khazih i deih nuntakna, daihna i cih pen kilamdang mahmah hi ci. Roma te pen a pualam pan a deihtak kei leng kisuan ding, na puanop kei leng kithat ding lai. A zong Jesu a pen a sung pan a Jesu kumpi a, ukpi a i mansakna pan a hong piangkhia hi cih a kilamdanna hong laksuk hi. Ka Lai Siangtho mun ngah pen Kolose lian 3:16, 17 in tom a tom cing pawlkhat hong simsuk ning in ah, Messiah thu in ah note sungah a dimtakin om henla, hilhna le mipi mapina cimna tawh khat le khat na kitai un. Sanlan late, hymn-te le khalam late tawh Topa tungah lungdam ko un. Na gen na sepna khempeuh ah Joshua Topa min tawh na bawl un. Ci in ah, tua ci zaw leng cih khat om vet lo in ah Paul in vaikhak hi. Tua tawh kisai in ah Jesu Khrist thu tampipi thei semsem leng, tua tawh kidim semsem leng, eimah in ah Jesu pen i nuntakna ukpipa a guang i suak a, tua nasepna a lawhcing ding in ah music in zong daihna pansan khat pan in ah hong guan thei hi ci. Tuni in ah a lamdang pan in ah music thu hong lut in, a hun sau ngah tuan khang in ah Khrist thu tawh kidim leng, ci lesson sia pan ah, ama ukna kinei hi. Aman hong uk in, amah pen ei sungah om hi ci. Lai Siangtho kintakin simin, Pasian cimna za in i zat ciangin Khrist ukna hong kipia hi. Jesu ei sungah a uk dingin hong kipia hi ci. A Greek lai lian ah hong telgen loh hangin ah, vauna le hilhna ah music pansan om ahihna, Mangte in ah pansan ka cih pen rule, amau i kandah om ahihna, Kolose lian 3:16 ah hong gen hi. Ahi zongin music peuhpeuh, music kici khempeuh a gen hi zenzen lo hi ci Paul in ah. Paul in Efesa lian 5 neu 19 ah Psalms ci in ah, hymns ci in, tua khit takteh spiritual songs ci nam thum na gen suk hi. Hih nam thumte a kui teng a kui cing a bang hiam cin telkhena om tuan kei in, a thei zong, a thei lo zong hi mai ni ci ni. Lai Siangtho luite sungah a kikaikhawm late i cihte le Lai Siangtho thak hymn ci-a kaikhawmnate pen kibatna pawlkhat om kei le kilawm dan hong gen hi. A huamin a gen takteh khalam late in ah kha nuntakna le pawlpi sungah a kizang phatna late a gen hi ci in ah lesson siapa in hong gen hi. Lamalte in ah a thak nunzia hilhna ah makaihna le thuman hilhna in i zang hi, a kizang ahi hi ci. Laisak ciangin dawn dian ding hi lo zaw a, ahi na, a thak nuntakna i ngah tak ciangin koici nuntak ding cih nuntak zia hong hilh a, hong makaih nadinga thuman kipattana in ah la kisa hi ci. Telgen mahmah hi. Mihing pen a kipuk thei ziau thei nuntakna nei i hih manin ah ci. A beisa kum za tampi sung lametna le khamuanna a kep nadingin ah a lamsang hymn-te na kizang hi. Lai Siangtho thak sungah hymn hong dawk ai ve, tua masa pen salante hong kidawk. In, tuhun takteh hymn zong kisa nawn lo. Yang in ah eima pai khempeuhte pen lametna le khamuanna a kip, a kip let zawh nadingun tua hymn-te na kisa hi ci in ah hong gen hi. Music huzamna pen lian hi. David in ah music tumin Saul daisak hi. Samuel masa lian 16 ah hong kilang hi. Ahi zongin David in ah kumpipa za a sut bangin David a muh ciangin ah Saul sungah hehna le thangpaihna hong khang hi. Tua in ah a dai a so lo ci ni. A dai a so lo classical music in lungkiatna kiamsak in, lungkiatna nei zong a za nungpi panin ah kiamsak in, a tam pen thei in ah khuak nasep khangsak in, tawldamna pungsak a, natna zong hong dosakin, mi tawh kipawlkhopna zong khangsak hi ci, classical music in ci. A hoih lam ahi a, a sia lamah music i huzap a letna a mu lo om lo ding hiang. Music in lungsim seideihna toksuah hi. Seideih tate a hi bualbual kei ci hi tuan lo a, dah ding, kap ding, nuam ding cihte hong toksuah hi ci music in ah. Music a hoih in kizang hileh kha lamah hong lamsang hi. Hong lamsang kei leh bel i music hoih lo hi ding hi cih hong gen hi. Paul in ah Jesu min tawh na khempeuh na bawl un cin Kolose lian 3:17 ah hong vaikhak hi. Jesu min tawh music na zang hiam? I lei kidot ding ah, na zat zawh kei leh bangcin kikhel ding na hiam? Ngaihsun in. Topa min maw, music maw, kua na khawl khat zawk na khawl kul ding hi. Jesu min tawh na na sep tak ciangin gualzawhna ngah khelna om kei leh Jesu min nusia zaw ding maw, na music nusia ding, khat zawzaw na teel ding hi ding hi ci. Tua in lesson ton lamah lut ni in ah, zia kha sungah nuntakte Jesu i up tak ciangin ah vantung pianzia a neite i hi a, van a nei hi Jesu tawh i kivak kul hi ci hi. Tua i kivak tak ciangin ah kisam sagih hong gen suk ni in ah, tua min ah Pasian daihna ki-uksak in, nang le nang gamlumna tawh ki-uk kei in. Nihna, pumkhatna om suak in, om zel pusuak zel ken, toknawi kawikawi ken, pumkhatna om in. Thumna, lungdam thei in, grateful, lungdam thei in. A lina, Lai Siangtho zaitakin sim in, toi-et kei in. A ngana, na sinsa thute midang tungah hawm sawn in. A gukna, salan late, hymn lapite, khalam late sa in. A sagihna, Jesu min tawh na khempeuh semkhia in. Jesu min tawh a kilang lo a, Jesu min a kilang lo a na sepkhiat a om leh khat zawzaw nusiat kul ding hi. Minutes of Healing laima 224 ah kamsang nu in ah bangci gen hiam cih leh, lungkiatna no nadingin music galvan bangin ah zang in ci hi. I lungkiat tak ciangin ah music galvan bangin zang in. Tua ahih man bang galvan namte zang ding na hiam? Bang music nam zang ding na hiam? Classical zang ding maw, ahih kei leh tu hun a a tuamtuamte zang zaw ding cih hong phawksak. Tua hi in tuni takin ah i gen thute ah vantung mi tawh kisai mite ahih manin van a nei Jesu tawh kivak in, sagihte na phawk un cin, tua hanthawn ngei. Amen. Lungdam a ngei, 81 in hong sialsak in, tu laitak 75 in a tawp dong etsak lai manin ah tuate tungah lungdam a ngei. Guai, i ankuang seng khawm vet ni in ah, a tai masa om kei ni ei, a tawp dong mah na ngaihsak vo leh. Hai leh, sabbathschool.net.org ah ka lut leh comment pia khat in bang na ci hiam cih leh, sum kisap luat man hi kei leh mi khat tawh innsap khop ding, om khop ding cih pen a baih hi tuan lo hi ci. Mi tampi pen amau guakin om nuam zaw hi, kuamah tawh om khawm nuam lo hi ci. Sum hong pia hi kei leh mi khat tawh om khop, innsap khop cih pen kuamah nuam a sa peuhmah om lo, innsap nuam tuam ding cih vive tawh a om khawm hi ci. Bang hang hiam cih leh nang deihdan in ah na inntekte zongin, nang a innsap nupa na zongin om kim thei tuan lo hi ci. Tua bek tham lo, a kiten zawh kum 60 a pha khin nupa kop khat nangawn kum 60 bang kiteng khin hi mah taleh, nisim in a kithutuah nadingin sin toto lai uh hi ci zen ai ve. Lemtai cih bang om lo, sin toto lai uh hi ci. Aman bangci gen hiam cih leh, nupa kiteng khin in ah, thu khat peuhpeuh ah thukim lo ah a om ngei lo hong cih zenzen leh thu nih bek om hi ci. Cihnopna, kithutuak den bangmah buaina om ngei kei hong a ci a om zenzen leh thu nih bek om hi ci. Khat pen a khat zawzaw pen a milmel a tei pha lo khat hi ding hi ci. A nihna a zuau uh hi ding hi ci. Tua gel bek hi ding hi ci. Bang hong gen nuam hiam cih leh, Jesu tawh tengkhawm, nungtakhawm, lampaikhawm cih pen pakhuan hoih mahmah sunga lampaikhawm danin na tuat khak zenzen leh na sandan a man lo hi ding hi ci. Nih lam pai khawm ding cih pen i engine kibang lo, khat a ek kawng sang dingin mate, khat a khet tom ding ahi zongin ah kibang lo ding hi. Gentehna in Peter en pak ni. Tui tung bang hong pai thei ahi ve. Ahi hang a den ciang ngasate lakah tui sungah hong tumsuk pau zel hi ci. Jesu tawh tonkhawm cih ciangin ah hong khum mahmah ding ci loin paikhawm ci hi ziau hi ci. Lamto om ding a, lamsuk om ding a, lamphei om ding hi ci. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, note tawh leitung bei dongin kong omkhawm, kong ompih ding hi ci bek hi ci. Jesu tawh i tonkhop tak ciang, Pa Khuan a paidan a nuamsa tawntung ding cih pen Jesu kamciam hi lo hi. Lo kho set tawh tai khat bang a kho dingin a gah lep tak ciangin ah a tapan, Pa, hia koici tansak ding ka hiam ci-in ah, lethawn set tawh pai dei cih ciangah sawi suan kha lenzen le a lak ciang dong a setin tua dan a pai kul ahih ciah tangtaka a lo kho set tawh pai nuam hi ci. A pan a tapa kiangah, hia a gala singkung tangtakin en in ci. Singkung a om kei leh zong a gala pai inla ciang khat phut inla, tua enin hawl peuh lecin na singno suante na lethawn set paina hong tang ding hi ci. Bang cih nopna hiam cih leh i mitsuat ding khat i koih kul hi. Hebru a lian 12 a neu 12 ah, eite in tunglam vantung gam mitsuan ding hi hang, Jesu mitsuan gige ding hi hang cih pen hong gen nop ahi hi. I biak Pasian zong mimal thum a kipumkhat Pasian ahihna tawh kizui in ah, ei thu umte zong Jesu Khazih tawh kipumkhat ding cih pen Paul i hong limgen mahmah thu khat hi. Tua leh koi dan kipumkhat ding? Jesu nunzia ah kipumkhat ding. Jesu kalsuan dan mah i kalsuan loh phamawh hi. Jesu Sabbath ni-in kikhawm dingin nang Sunday ni-in kikhawm lecin kipumkhat i ci thei diam? A nihna, Jesu sihna ah i nunzia lui pen Khazih tawh sikhawm khinsak ding hi hang. A thumna, thawhkikna, amah tawh thoto khawm dingin a luite nusia suak dingin thak nuntakna thawhkhop kikna. A lina, minthanna, vantung amah tawh kitukhawm ding cih tawh kipumkhat ding cihna hi. I hun hong bei zatzat in ah, a tawpna lamah khupna hong nei nuam ing in ah, tangthu tomno khat gen in, tanglai-a lum inn lui kawmte pen suang bangin ah sak mahmah hi ci. Sa khat bangin ah kilom hi ci. Themkhat na eu nop leh a vekpi in na sat khap kul hi ci. Tua dan man Khazih in na khempeuh sungah a om bangin thu um taktak khat in Khazih sungah om ahih manin a bul koi a om a, koi pan kipan hiam cih a kizong thei lo zah dong dingin ah Jesu tawh kilom khat nungta khawm, ama tungah kingak kul hi cih pen hong gen nop ahi hi. Tuni in ah Khazih tawh i kipumkhat ciangin i leibate ama tungah kitei in, ama neihte ei tungah hong kitei phei kik hi. Tuni in ah Khazih tawh nungta khawm ahi kim ciat dingin ah, tuni in ah Jesu sapna a teel kim ciat dingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tawpna dingin ah lungdam kohna le thungetna hehpihna tawh Atlanta pan Sia Mang Bawi in ah hehpihna tawh thungetna hong neihsak dingin Jesu min tawh cial ing ei. Vantung kong biak uh Pa Pasian, na tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Ko mihing kam le ka hih theihna uh tawh hanciamin nangma kammalte pulak khia khin ta hi ung. A nungta ding le a kiphungvuh ding Kha Siangtho Pasian in nang sem inla, a za ngai khempeuh le ko a gen teng khempeuh a dingin thathak ngahna, nangmah tawh kinaizawkna le Khrist tawh nuntak khopna taktak ka ngahna hong suaksak in. Zing hun zangte zingpha, sun hun zangte sunpha le zan hun zangte zanpha ngah kimsak ciat ta in. Mai Monday ni ciangin cidam ludam takin ah hih hun hih mun mah ah nangma thute lungngai khawm thei kik dingin kal khat sung tawntung ka omna tek uh hong cingkem kim ciat ta in. Topa Jesu min suangin lungdam kong ko uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Tulaitak 73 in a tawp dong thunget man dong mah hong na ngak manin ah lungdam hang. Mai kal ah tu bang hun ah a kimu kim ciat thei dingin heina peuh ah Topa'n hong ompih hen la, hong kaituah kik zel ta hen. Shalom. Topa'n thupha hong pia hen aw. Shalom.